Inde sakantinan attamna mo, indakemina da·o attamde anga biniko da·o attaman upload ka·taigen nokne. Indakemina da·si angni live stream on·gipao manderang bang·en comment-de ka·toka mo, anga jaman jamansa nipila, indakemina jeba ong·bo. Anga da·alde na·songna knalna on·gen nokne, iade knalna mo. Da·side anga live stream-ode on·atja, indakemina da·osa anga na·songna on·gen ne. Da·alde na·song knalde, anga na·songna knalde house ending dake tarigen mo. Anga skanggipa anga Sonibaroniko na·songna on·atgen. Anga na·songna Sonibaro date-ko seachina mo. Sonibarni date-o anga na·songna baitako on·atachim mo. Baita tariko, da·al 11, knal mijal 10 mo. 10, ja 9, 22 na·songna baitako house ending on·achim, na·songna anga house-o 5 aro baitako on·atachim. Anga gualpeng ne. Kali anga success ong·gipa ong·a mo, gisik ka·tenga mo. Da·o anga niatna, baitako na·songna on·achim anga, midanga mo. 5 nokming aro 9 nokmingko on·a mo, 5 nok aro 9 nok. Iako anga na·songna on·a ne, baitako on·atachim na·songna 5 nok aro ia 9 nokko on·a, dakemina ending-o baitako on·atachim, ia 1 ming 6-ko on·a, ending ba kal·ja mo. Indakemina ia 8-ko na·songna anga house ending kal agana mo. Ia 8-de house ending agane ming na·songna aganatachim. Uni gimin Sonibar salode 158 direct kal·aha mo. Uni gimin success ong·jok. Uni gimin angni sokade, ua angni chart-onide na·songna anga, angni chart-onikode na·song kal·telbo ne, unikode man·chape kal·bo, da·alba knalba man·chape kal·bo ne, ua angni chart-onikode na·song man·chape kal·telbonode na·song success ong·aigen. Ong·jaode tari kal·na changchode na·song house ending ra·sangaibo ne, minggittam minggittam angni chart-oniko man·aha, uno na·song minggittam minggittamko house ending ka·saaibo mo. Ra·na tarie kal·na changjagenchim ong·ode, indakemina da·o anga na·songna seatgen. Da·ode na·song, baitako on·gen, na·songna anga house minggittam aro ending minggittam on·gen mo. Gimikde minggittam gittam kal·genchim ong·oba baita ong·gen, ming 12 ga·akgen mo. Ming 9, ming 9, 9, 18 ga·akgen, deba nanga komi tari kal·bo mo. Badake tari kal·na nanga, na·song iako ulta pulta dake kal·na nangjawa, da·ode na·song knalna mo, ia house ne. House-de 5 house kal·gen, dakemina 0 house aro 6 house-ko on·atgen ne. Iako on·gen na·songna mo. Mongsongbate knalde mo. Knalde mongsongbate na·song badiako house kal·na nanggen na, tanga na·songna aganatgen. Indimingbana ia house-onide namaia mo. Indiming badiako matke kal·gen na·song ma·sija. Ukosa mo, indimingbana ending-ba on·atgen na·songna anga. Ending-kode anga gitchakchi seatsanga nokde. Ending-de na·song iakode ending kal·bo ne, kali ending mangmang kali house-chi kal·na nangjawakon mo. Angni hisapni gitade kal·na nangjawakon, indiba na·simangni hisapo house ga·akode house-ba kal·ataibo mo. Indiba anga dal·tangde ending ga·akata. Baitako ending ga·akata, 7 ne, 7 aro 9. Ia 4-ko anga knalde ending rim·ea ne, na·song kal·nakode ending rim·e kal·e nibo mo. Uni gimin 7-ni value-ko on·dawatna gniko mo. Una agrede kal·jawaha ending mo. Angni hisapni gitade iarangan ending kal·gen. Ia mingbrioni ending kal·ode kal·gen ne. Angade an·tangde ia minggittamkosa hit ong·e on·enga ne. Ia minggittamko hit-o on·atenga ending. Indiba ia 2-kode bang·e namnikjani gimin on·atenga ne. Ia 2-ko 7-ni value-ko kal·na sikode kal·chapbo ne. Na·song kal·na sikode kal·chapbo mo. Ia mingbriko on·atenga, indimingbana an·tangde iakode 2-kode on·atenga mo, indiba na·song kal·na sikode kal·aibo. De, iako na·song matke kal·na nanga, da·o na·songna anga gutiko tarie mesokatgen mo, iakode house aro ending mo. House ba ending mesokatjok. Da·ode iako na·song tarie kal·na changaigen mo. Na·song matke kal·na nanga, indake kal·bo, indake kal·bo, indake kal·bo mo. Aro 07, 09, 04 dakerangba kal·bo mo, na·simangni namnikgipa gita na·song kal·bo. Indakemina tanganga na·songna tariatgen. Aro ultai kal·na sikode ultai tarie kal·aibo mo na·songsa, indiba angasa iakosa house ending on·atenga ne. Indakeming chart-oniko tanganga na·songna last-o mesokatgen, ian chart-onide mo. Re·batelgen ne. Ong·jaode anga da·on mesokatchana mo. Chart-ko anga gisimchi mesokatna ne. Iade angni chart-oni ne. Ianonide mingsade re·batelgen ne. First-ano re·bajaode second-onchi kal·gen. Anga na·songna dake aganenga ne. Ian dake aganengjokode na·song kal·bo. Inde ong·bana anga salgittamnasan on·tisa rakkale aganna gita man·aigen. Salgittam badijokode na·songna anga uchide re·bama re·bajama ukode na·songna anga dake aganna gita man·jok ne. Da·ode chatto badia badia dongana. 9 donggen. Aro 5 donggen. Indakemna 0 ne. Da·ode anga ia minggittamoniko badiako ending ra·bara, badiako house ra·bara mo. Ia minggniko house rim·tengaha ne. Ia minggniko house, deming ia 9-ko mo. Ia 9-kode ending-o rim·enga ne. Ending rim·enga, na·song kal·na sikode kal·bo tarieming mo. Na·song madike namnika, house ong·ode house kal·bo, ending ong·ode ending kal·bo mo. Ia minggittamko mo. Indakeming ian aganatenga, ia minggittamonide mingsade re·batelgen ne. Ia minggittamoni mingsako na·song choose ka·e kal·bo re·batelgen. 95 dakesa kal·jawakon, 95 dake kal·jawa, 50 dake kal·jawa mo. Ian dakede kal·nabe ne. Ian dakede re·bajawa. Ian dakede re·bajawa mo. Ningbana ianoni ia 5-de ian 5 dongjok. 0 ba 0 dongjok. Ia 9 ba 9 dong, sorry mo. Ia 9 ba 9 dongjok. Dakeming 0 ba 0 dongjok mo. Ia minggittamko na·songna anga ianoniko ra·baenga mo. Iade angni chart-oni ne. Na·song madike nika na·song tarie kal·bo. Indakeming da·ode guti on·atgen anga, gutiko na·songna gisimchi seatgen. Gutiko anga na·songna nangko tarigen, da·o na·songna anga tarigen mo. Da·ode gutide na·song madike dakgen, kal·gen. Anga na·songna tariatgen, tariatode bang·aigen mo. Da·ode 51 dakeba, 51 dakede anga on·atjawa mo. Indiba 57-ko on·atjaoba ong·aigen, na·song tarie kal·na sikode tarie kal·bo ne. Ianiko na·song tarie kal·na sikode tarie kal·bo mo. 57-ko anga on·atjaoka, niming direct 07-ko on·atgen, angni hit ong·gipako mo. 07. Indakemina 54. Indakemina 69. Ia 04, dakemina ia chi 01-ko on·atgen ne. Ia 01-ko on·atgen mo, last-o 01-ko on·atgen. 01-ko on·atgen ne. 01-ko on·atgen. Indakeminade 57-ko na·song tarie kal·na sikode tarie kal·abejok ne. Indakeming da·ode anga ianoniko badia hit ong·enga, da·ode anga iako na·songna aganatgen ne. Indakeming badia number hit ong·enga uko na·songna aganatgen mo. Indakeming ia 7-de house ending napa ne, 7-de house ending napaia mo, tarie kal·na sikode na·song tarie kal·aibo. 07 ming aro gitchakchi seatna ino 97-ko on·atna mo. Unigimin ia 97-koba on·atna kal·ama kal·e da·o anga nigrikgnina ne. Iako on·atna sika da·o anga nigrikgnichengna sengbo ne. 97 kal·ama kal·jama, 07, 67, 17. Ong·aigen mo. Ia 97 kal·na nangjawa, iakon kal·aiba na·song tarie kal·bo ne. Indakeming da·ode badia number ianonira hit ong·enga da·o na·song saldabal dake mesokan, ikode ultaiba kal·bo ne. Ulta bulta dakeba kal·bo na·song, ian dakeba kal·bo, 70 dakeba kal·bo ne, 70 dakeba kal·bo. Indakeming da·ode ia number-oni badia number hit ong·enga da·o na·songna anga mesokatgnok. Da·ode ia number-ode ia 07 number hit ong·enga ne. Ia 07-ko na·song kal·na sikode kal·bo mo, on·tisa hit ong·kana an·tangde. Ia 07-ko knasalode hit ong·e nikenga. Unigimin na·song 57 dakeba kal·bo ne. Ia 57 dakeba kal·bo, ia mo, ia 57 dakeba kal·bo. 59 dakeba kal·bo. Na·song tarie kal·bo, ian dake mo, 54 dakeba kal·bo tariatenga mo. Indiba jeko anga maibao hit number ong·e nika uakosa na·songna on·atenga ne. Ia 07-ko anga hit ong·e nika mo. 0 house kal·genchim ong·ode ian kal·gen. Indakemina 6 house kal·genchim ong·ode, 6 house kal·genchim ong·ode, da·ode bari kal·gen na·songna mo. 6 house kal·genchim ong·ode 95, 65 ba ne. Ia 65-koba na·song kal·pilbo ne. Na·songna mo. Anga inon on·atchangna, da·ode na·song 65-koba kal·bone. Iakoba house ending mo, iakoba tariatengane. House ending, indakemina 70-kode on·ataigen mo. 70 indakemina 95, 6 house kal·genchimode 95, 65 aro 69-kode on·jok, dakemina 60 mo. Ia 60. Iako na·songna on·atgen ne. Iakon ultaiba kal·bo, 06 dakeba mo, indake 06 dakeba kal·bone. 06 dakeba kal·bode. Ia number-ko na·songna knal salnade on·atgen ne. Ia baita ming ong·jokna da·ode mingdok, mingsni, mingchet, mingsku dakamo. Ia mingsku number-ko knalna na·songna on·atgen. Dingmana badia number hit ong·e na·songna search date mesokjok. Gitchakchi mo. Search dakgipakoba den·kamjok anga, dake mesokataigen, dakemina iano aigen mo. Da·ode knalna house hit ong·gipakode na·songna mesokatgen. Badia mancha knalna house dal·e hit ong·enga mo. Mingsa saldal dake mesokatgen ne. Gitchakchi saldal dake mesokatchanggen mo. Da·ode iako de·atna baitako on·atchim·ong. Iarangkode anga kimdataigenok ne. Iani on·gipakode kimdatgen, uan 07-ko mo. Da·ode ianoni badia house hit ong·enga, ia 0 nokming, ia 6 nokming ne. 6 nokming, 0 nokmingko na·song on·tisa hit dangkane kal·bone. Iaming, iaming. Hit house mo. Iako on·tisa hit ong·kane kal·bone knalna ne. Ending-ode na·song tari kal·na skode tari kal·bo, na·song badiako ending namnika na·song tari kal·bo mo. Indiba anga house-kode iako on·tisa search date mesokenga, re·bagema re·bajamo, angni hisapni gitade iangan hit ong·enga knalde. 0 ming aro 6 ming mo. House hit ong·engipade uan angni hit ong·e nikenggipa number de knalde ia 07-an hit mo. Ia 07-ko anga hit ong·e nikenga mo. Ia 07-ko na·songna saldao dake mesokatgen robol dake mo. Robol dake ian 49.99 ne. Ang·tangnade ian 49.99 na·songna mingsa sasti mesokatchange mo, 49.99 dake ia mingsako on·atgen ne. 07-ko na·song kal·na skode kal·bo 07 mo. Iako na·songna 49.99 dake mingsa sasti mesokatenga. Iakon kal·e nibo. Re·bagema re·bajama mo. Angni hisapnide ian re·basusu ine nikenga, ian hit ong·gen mo. Ian hit. Angni hisapni gita mo. Re·bagema re·bajama kal·e nibo, indakemina da·tamde ian bon·aignok mo. Na·simang kal·e nibo re·bagema re·bajama angni house aro ending on·gipani. Indakeming booking number-ko anga na·songna booking number baita kal·genna angni hisapni gitade, house booking on·ata namgenba mo. Da·ode iako na·song kal·bone. Iako kal·bo, indakemina da·ode knal 12 tarikoni 17 tarikoni na·songna anga booking number on·atgen ne. Iako kal·bo, indakemina da·ode 12 date, ja 9, 2022-oni gisimchi seatskagnok mo. Gisimchi seatskagnok, indakemingde 17, 2009, 22-ona mo. Iano na·song booking house-ko on·atgen na·songna mo. Booking house ne. Iade booking house mo. Kal·na skode knaloniba kal·aibo na·songsa house mo. Knalde da·ode house de 8 ming ia 3-ko ne. 8 ming aro ia 3-ko on·gen. Indakemina da·ode na·song knaloni iako kal·genchimode, iako house-oni kal·genchimode, ending de 9, 5, 0-ko ending donbone. Iandake done kal·osa man·gen, indiba knalde kal·ama kal·jamo ia 8 ming 3 de mo house de. Indimingbana iako ending, iako house kal·genchimode knalde, ia 5 ming 0-ko ending, ia minggittamko ending donskagnokne, ia chatonikode ending dona nangskagnokne. Ending done kal·na nanggen, iako house kal·genchimode ne. Chet minggittamko knal house kal·genchimode. Ma·siagenmo skiako aganatako. Indakemina iakode mongobaloni kal·bone, mongobaloni kal·e nibo, mongobaloni kal·chakate nibo mo. Mongsongbate mongobaloni kal·chakate nibo dokmo, iakode. 3-ming iako mo, indiba anga maibako donatsoka, guti guti tariatjawa. Indimane iako na·songna booking number ong·atenga mo. Re·bagimin re·baja kal·e nibode. De, sakantinan attamna mo. Dakeming sakantinan bye bye, sakantikon mo.